Te diaal ɛ kɔn te dɔ̱ŋ ci raan kɛ lat la history du ci raan mi ci kɔn ɛ kuäär. Mi ci gua̱a̱r mi cɛ thɔɔc ci jiɛn kä ca i̱ wä luɔc jɔw la nööŋ kɛ nhial kulo. Mi lar kɔn ɛ ɣöö nɛnɛ canɛ nuɔ̱r kɛl i̱ canɛ jɛ puɔm. Kɛ tëëk nɛy ti thiec kɛ na kɔn nɛnɛ ji̱n. Aŋu naŋ ji̱n ku yiër kä mi cɔl kɔn rɔ̱t nuɔ̱r kɛl kä cɔl kɔn ɣöö dee kɔn tekɛ mat. Mi bɛ kän i̱ canɛ nyin kɔn kulɛ ciɛɛrɛ. Kä wa ci waŋ te jälä mi ca lat kä jɛn social media public ɛmɛ. Ɛn ni kui̱ ɛ lat jɛ thi̱n ɔ kä lat kɛ jɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Bɛ tekɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔ̱kiɛn kiɛ bɛ tekɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔ̱kiɛn ruac thi̱n. Kä bɛ tekɛ nuɔ̱ɔ̱ri kuey mi dɔ̱ŋ. Bɛ rɔ̱diɛn in buɔl kɛ mɛ ca nɛn. Tha̱a̱kɛ thiec mi ti̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä yɛ yɛn ji̱ kui̱ yiër. Kɛ ɣöö kɛn ka̱n ti̱ni da̱ŋ bärɔw diaal. Cia dee no̱o̱ni ram mi thilɛ mi ci ruc dee jɛ lɛl. Cia dee nyɔk lo̱c ni jɛ nhial. Ɛn ɛ yɛ lär mi tɔɔn mɛ guamɛ. Kɔn ɛ itin kɔn ɛ nɛn ɛ nan ci mɔ ji̱ dhɔrun. Lakin mëë danɛ ca lat ɛ ŋuɛn. Thil ram mi cɛ lɔcdɛ tɛth kä gaat nuɔ̱ɔ̱rä diaal. Cɛ ram mi dɔ̱ŋ dee sɛ kɛ rɔɔdɛ rɛy jɛ. Mi wei mi lat kɛn thuɔ̱k kä lat kɛn a gek thi̱n. Liaw wur mi cɔal Gatluak Mɛciöök. Mi cɔal i̱ wur nuɔ̱ɔ̱rä. Jiɛth lɔc nɛy ni diaal ɛmɛ ni nuɔ̱ɔ̱ri ti te kui̱ mi dɔ̱diɛn. Ram mi ya Gatluak Mɛciöök ni kɛ tetdɛ. Kä nuɔ̱ɔ̱ri diaal kä ram mi ruac kɛ thoŋ nuɔ̱ɔ̱rä kä ram mi nɛɛn. Mëëdan ɛ dɔ̱ŋ ci tuɔɔk kä Gatluak Mɛciöök. Ciek lɔcdɛ lɔ̱ŋ kɛ dee ŋuɛn ni dee luɔc ɔ. Kui̱ nɛy tin kɔ̱kiɛn yɛ lät kä yɛ, yɛn nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ kui̱ yɛn claim ni ɣöö dɔ̱ŋ dee yɛ moc kɛ lät. Yɛn nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ go̱r yɛn kɔm. Lakin kä kɔn nɛy tin kɔn yɛn nɛy rik tëë cɛ lat mëë ruëëcɛ. Jiäk lɔcda lɔ̱ŋ ɣöö dee luɔc ɔ. Wut ɛ cɔl i̱ Gatluak Mɛciöök ciɛ wut in dee nɔ wut nuɔ̱ɔ̱rä mi ciɛ jɛ. Thilɛ. Liak Gatluak Mɛciöök kɔn män diaal ti ruac ti. Jiäk ɛ wi̱i̱da yärä wi̱i̱da lɔ̱ŋ. Thilɛ cieŋ mä nhɔk jɛ. Amëëdan ɛ dɔ̱ŋ i̱ tuɔɔk. Raan mi ci duel a yian kɛn ji̱. Kä any party. La tëë thi̱n kä kumɛ kɛɛliw. Ɛ Jamuth kɛ Nyanya kɛ ŋu kɛ ŋu name them. Kɛ party ni mëëdan. Cäŋ cia disagree kä party ni. Ci dee mɔ dee na kɛ na ɛ. Cäŋ yɛn ni dɔ̱ŋ tɛk kɛ mi gɔaa mi ben no̱o̱ŋ wi̱i̱dun. Gua̱a̱ duŋ ti̱i̱t mɔ cɛ nɛy tin kɔn la ciɛ man ram mɔ cɛ kä remind. Kɛ mëë cɛ lat. Dee yɛn a pälɛ nɛy cia dee no̱o̱ŋ. Kɛ ɣöö bɛ luɔc kä tɛɛr in thut ni duëli. Kä thilɛ mat mi bi bɛ mat kɛ yɛ never cia bä mat. Kɛ ɣöö la män a jɔr ram mi bi duer ɛ bɛ ŋa̱c. Ji̱n mi ruac ji̱ kɛ ram mi kui̱ ɣöö nɛnɛ nɛ mɔ wi̱i̱ duer kä mëë cɛ lat i̱ jiäkɛ. Guiyɛ ni ŋɛɛnydɛ guiyɛ ni buɔ̱mdɛ. Ram mi ciɛ dee mi luäŋ mɛn cäŋ kɛl. Ɛ cäŋ ɛ ji̱n i̱ kur rot i̱ jakä nac kɛ jɛ cä rot ni ŋu, forget about it. Kä mi dee la̱r ji̱, ji̱n ŋuɛny min tuil. Kɔn ɛ ti diaal ruac ti. Wec gua̱a̱r lät kɔn ɛ gat kɔn ɛ kä. Gɔaa ɛ lɔ̱ŋ kɛ ji̱ kɛ ɣöö tëëkɛ mi ji̱ kɛ gat. Gɔaa ɛ lɔ̱ŋ kɛ ji̱ kɛ ɣöö ji̱n ba wec ruëëc kärɛw. Lakin bɛ bɛy kä gat kä one day. Kɛ kɛn ti ri mu la wa kä wä no̱o̱ŋ nhial kɛ story diɛn ɣöö ci gua̱ndiɛn kɛ kɔn lat mëë tëë kuäärä. Cɛ bi gɔaa kɛ kɛ cäŋ ci raan wee go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r ba wil. Kɛ kɛn gaat kɔn nɔŋ bi kɔn kɛ dap bi kɔn bi kɛn ŋuan wä lat kɛ ŋi̱th. Kä bi kɛn wä lɛl kɛ real politic, ciɛ politic go̱o̱r naan rɔɔdiɛn kä thi̱n. Ɛ politic mi lat kɛn wei mi lɛ dik kɛ kui̱ nɛɛni tin kɔn la cɔl i̱ vulnerable kɛ wa̱i̱ni. Nɛy ti la vulnerable i̱ tin kɔn la duɔ̱nyni kɛ nɛy ti la ciöör kɛ nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ tekɛ disability ni. Ɛ kɛn ɛ kɔn dɔ̱ŋ bi gaat kɔn wä lät kɛ kui̱diɛn. Cikɛ bi wä lät ikɛ ɣöö thok duëël a thok duëël a kɔn cɛ ŋueen bum ni nɛy ileny nɛy na ko̱r ko̱r ɛmɛ bɛ wa mi thil luɔt. Yɛn nɛy ti a ŋi̱i̱c ni gaatkun kɛ wan ɣɔwni ti a ŋi̱i̱c ni gaatkun kɛ ɣöö i̱ ko̱r tɛ̈r kɛ bumni. One day gaatkun tɔ̱ bikɛ wa lath kɛ bi la teni ko̱r wi̱i̱ ran. Thilɛ ram mi, thilɛ ram bikɛ la nhɔk. Bi na rɔ̱diɛn naan kɛ lacdiɛn kɛ ɣöö ram mi tɛɛri ko̱o̱r la dual na kɛ jɛ. Ji̱n mi ci rɔɔdi jakä gua̱n ko̱o̱ri i̱ ba wee ba i̱ ŋäthi kɛ ɣöö bumi kɛ ɣöö bumi kɛ ɣöö bumi bi na rɔ̱diɛn bar. Bi thil raan. Bi jal ɛ lɛw lɛw kärɔadu kä buɔ̱mdu nɔmɔ thil gua̱a̱m bɛ inaŋ thi̱n kɛ ɣöö bi nɛy diaal bikɛ dual kɛ ji̱. Kɛ ɣöö ciɛ kap la duuni kärɔadu kä buɔ̱m tɛ puɔ̱ny nɛɛni diaal. How come bi ɣä naŋ la ji̱n kärɔadu? Ɛn ni mi ci raan naŋ la duuni kärɔadɛ. Nɔmɔ la päl naath ji̱ bi nɛy diaal ba rɔ̱diɛn tiɛ jɔw kɔɔru. Go̱o̱nɛ jɛ ɣöö nɛnɛ kɔn cuanɛ ŋi̱i̱ni gan. I̱ kɛ ɣöö thok duëël an kɔn ciɛ ŋueeni leny kɔn a kɛ buɔ̱m. Ɛ ka yɛn ɛmɔ. Thok duëël wun mi ciɛ moc kɛ gi̱eemni da̱ŋ diɔ̱k tiak gua̱a̱m i̱ tiak bä la̱t yɛn i̱ walɛ. Yɛn mi ciɛ moc kɛ panani. Ti cakɛ diit. Ti puɔ̱ny kɛ wecdun. Bia la nɛy ti cärɛ mi leny yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn. Okay. Kɛ ɣöö cieŋ lɛ raan ni mi muɔ̱ny muɔ̱ny mi duŋ tiit ba la rɛy tuarä cɛ bi lɛ ruëëc mi ya tuarä mi ya play ba nɔmɔ ba liŋ thi̱n ba wee buɔ̱mɔ. Nɔmɔ buɔ̱m kɛl mi kɛ yɛn ji̱ community kä ti. Nɔ wun rɔɔdu kä rɔɔdu. Guiyini ɣöö nɛnɛ mi naan in dɔ̱ŋ la duundu i̱ gɔaa ni jɛn kä nyin nɛn ti kɔ̱kiɛn. Bi bath. Kɛ ɣöö ci du ram dɔ̱diɛn ci bi moc gua̱th rɛy lɔcdu. Kɛ ɣöö ci ŋäc ɣöö nɛnɛ ɛn ɣöö raan gɔaa kɛ raan. Bi guiyini ɣöö leny nɛy diaal kɛ gɔɔy. Bi dhil bath ji̱ ram mɔ. Mi leti duɔ̱ɔ̱r kä guiy jɛ ɣöö nɛnɛ ɣän mi ca bɛ lat ɔ cä nɛy tëë diaal dee kɔn tëë lat kɛ jɛ ni wäni cä kɛ bɛ leny, cä kɛ bɛ leny kɛ rual, cä kɛ bɛ leny kɛ biöw, cä kɛ bɛ leny kɛ nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ kuaŋä polo, cä kɛ bɛ leny kɛ nɛy ti ruac kɛ ŋä kɛ ɣöö mat di jɛ kɛ kac. Ca yo̱ lar inɛ ci ŋaŋä yo̱ jiönɛ ci nɛmɛ yo̱ tenɛ tɛkɛ Kuoth mi pɛn. Tɔ̱rɔ bi gua̱a̱rdiɛn bɛ lɛn thuɔ̱k. Kɛ mi leti kɛ yɔp bi go̱o̱r ɣöö ba inɛni leny na thi̱n. Bi gua̱a̱r bɛ wä thuɔ̱k. Tɔ̱rɔ diɔ̱k ɔ tɔ mi cikɛ la nhiam kä lacdu kɛɛliw. Ci bi get out kä life. Life mi la lat kɛ step to step. Tɛkɛ mi kɔn a yi ŋan queen, ŋan queen, ŋan queen, queen ŋueen, queen ŋueen. Community mɔ bi rɔɔd bɛ cual thi̱n. In queen mi la lat kɛ cɛ rɛ ruac Kuɔth. Kɛ ruac Kuɔth tuɔk kɛ jɛn kä Sunday school. Biɛ tuɔk kä Sunday school bi wä kä choir. Go̱r wä bi la ran luaak Kuɔth mi gɔaa. Bi wä kä youth mɛni ci wä kä deacon. Mɛni ci wä kä elder. Ordain la wä ba yɛ ordain. Mi ciɛ ŋäc ruac Kuɔth kɛ ciaŋ mi liŋ nɛy diaal. Kä ŋäc jɛ wä pär kɛ na yäŋ tëk mi ŋäc ni kɛ din alɔŋ jɛ ŋäc mi kuën Bible alɔŋ. Ci duun mi ŋäc mi ci Kuoth a ka̱m ji̱ rɛy ŋäthädu. Ɛn a ŋu päri yɛ kɛ wuɔth nɛni tɔ̱rɔ guɔ̱ɔ̱r kɛ ji̱ tɔ̱. Ba i̱ jakä ram mi gɔaa bi wee kɛ wä nhiam. The same thing. Ni ɛn kä pastor i̱ wuni. Bi raan ɛ tuuni kä jɛn Sunday school bi wä kä choir, bi la both Sunday school, bi la both choir, bi la both youth, bi la evangelist mi gɔaa, bi la elder. Mɛni ci wä cop ni kä ɣɔɔ dɔ̱ŋ di ila la gisis. Mi ca yɛ guiy la ɣöö nɛnɛ ci wur ilɔŋ kɛ life. Tɔ̱rɔ kɛ ka̱th la kɔ a lätdikä. Kulɛ wä cop kä jɛn destination mɔ. Ɛn ni gua̱a̱m mi go̱o̱ri nyumaar kä dämaar kɔn jɛ lätdikä. Mi go̱o̱ri bi cop thɛn. Kä päri wi̱du kɛ kɛn i̱ diaal tɔ. Cu i̱ guic ɛ ɣöö ji̱n mi la nööŋ ji̱ ɣöö leny ni i̱ diaal kɛ gɔɔy. No. Ci nɛy diaal cikɛ leny kɛ gɔɔy. La ɣɔn kɛ ni ji̱ kä ɣɔn nɛnɛ ŋu bi bä lät kä naath. Kä thilɛ kuäär mi la jiɛc rɔɔdɛ kä yɛn nɛy diaal kɔn la ga̱a̱c yɛn a. Ŋa̱th cɛ lat ɛ ɣöö ŋän mi wa̱a̱ ben bä nɛm bä lɛl bä nɛm bä lɛl. Thilɛ kuäär mi go̱o̱r kɔm mi dee lar ɛ ɣöö ŋän mi wa̱a̱ ben bä yɛ bä piɛm ni ɛn cuɔpdä. Mi wa̱a̱ ben bä yɛ ben ɛ ŋa̱th dee kuany. Mi wä kɔn ka agikɛ. Ni ɛn puɔ̱ny ni ɛn te mi cɛ wee go̱o̱r ɛ kɔm ɛ yɛ wee go̱o̱r ɛ kɔm dee rɔɔdɛ jakä ram mi gɔaa. Kɛ dee rɔɔdä moc kɛ nɛy ti dɔ̱ŋ bi campaign ti bi bo̱o̱t kɛ ɣä. Ba ruacdä ba naŋ raar. Nɛy tɔ̱ bä kɛ la̱t jɔw mi gɔaa bä te kɛɛl kɛ kɛ niɛn ni nyuurä kɛ ɣöö go̱rɛ ɣöö bä kɔm bä ji̱. Ɛ yɔ mi cä ben ji̱ bi nyuurä ŋän wi̱i̱dɛ. Yeah. Nyuurä ŋän wi̱i̱dɛ la ɣöö la̱tdä ni nyin kä tin kɔn ro̱ŋ kɛ ŋä. Go̱rɛ ni duunä mi jiäkä rɛydɛ. That is life. Ɛ jɛn ta̱a̱ tëk kä ram mi go̱o̱r kɔm ɛ go̱o̱r ni kɔm luaak Kuɔth, go̱o̱r ni kɔm community dee wa kɔm la kɔm commissioner mi ba i̱ cɔl honorable. Ɛŋu mi dee kän ci lat mi ken yɛn i̱ jiɛ? Mi dee kän ci lat mi ken yɛn i̱ jiɛ ɛn kɔm mɔ lëŋu? Kua kac kua mi dee na näk kua ca i̱ jiö dit ran kua dit weŋ a wala i̱ cɛ la koloth ku yɛ ba kua thilɛ ram cɛ jiɛ mi kɔw yɛ. Dee kua ti diaal ɛ tɔ̱ bi duɔ̱ɔ̱p i̱ clear bi la ram mi gɔaa. Bi la ram mi gɔaa kɛ ɣöö di kɛ ɣöö go̱o̱ri jɛ kɔm mɔ. Yɔ mi wi̱i̱ jɛ what is going to happen. Ɛn i̱ bi nyuur wi̱i̱dɛ. Ɣɔn mi ji̱ ram mi la go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r, mi la go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r, let me encourage you guys. Ji̱n mi la go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r, la go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r bi na moc kɛ thok pɛl mi di̱i̱t, bi na moc kɛ politic mi ro̱ŋ, bi rɔɔdu jakä humble kɛ jɛn gua̱a̱ go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r ɣöö kɛ ɣöö ba i̱ kuany. Ŋäcni yɛn i̱ gɔaa ɣöö te nɛy ti kua attention pay kɛ ji̱ ti guɛy kɛ ji̱ gɔaa ɣöö who you are. Ɛ ji̱ ram mi dɔ̱ŋ mi wa i̱ wä kuany i̱ yɔɔ, a ba i̱ kuany. Ji̱n bi na bi luäŋ kɛ lätikä. Bi min ci lat bi bɛ guɔ̱ɔ̱r. Kä mi kuany kɛ ji̱ kɛ kueny i̱ number 2, you have to be careful and pay attention. Kɔn i̱ wäŋ na guiy. Mi ruac ji̱ ti nɛy ti kɔn la pat kɛ tetkiɛn kɛ nɛy ti kɔn kɛ busy kɛ telephone kiɛn. Mi thilɛ mi ci lat mëëdan kä rɔn wan, please. Cu rɔɔdu naŋ wi̱i̱dɛ. Mi tëë nɛy ti thuɔ̱k ti lat kɛ ni ɣöö nhɔakɛ lat kä jɛn community ma yac dee ni ŋö mi community mi ci pel. Mi gör kɛ ni ɣöö ruaak kɛ ni jiäk thi̱n ciekɛ jɛn community te kɔn thi̱n. Kɛ ɣöö community dan mɛ te kɔn thi̱n tämɛ. Ɛmɛn jak jɛ kä pel jɛn ɣöö nɛnɛ. Thilɛ ram mi liŋ min lat kɛ ɛ ŋa nɛy diaal kɛn kɛ kua̱r kɛ da̱rkiɛn. Okay. Ɛ jɛn ɛnan ɛ dɔ̱ŋ juɔc kɛ kɔn community ti kɔn ɛ dɔ̱ŋ tekɛ strong foundation ti kɔn kap kɛ rɔ̱diɛn kɛ buɔ̱m. Ba tha̱a̱ŋ gan kɔn ba kɛ kɔk ɛ yio̱w ɛ tha̱a̱ŋ gan kɔn lɔcdiɛn wi̱i̱ wi̱i̱ bɛ nɛy tin diaal kɔn dɔ̱ŋ dee lät bikɛ kɔn piöth kui̱ raan ni mi lätdɛ bi nyuur ɛna mi ci kɔn ɛ guiy kɔn. Nɔmɔ bɛ jɛ lɔ. Ni min bä la̱r yɛ ji̱ ku yiëër cakɛ yɛ thiec. Yɛ thiec kɛ yɛ kä green tɔ la ciö. Ɣöö ŋuɛn min tui̱n mɛ känɛ lat mɛ tëë wi̱i̱ kɔaŋ. Mi bɛ bä lat kɛ rɔɔn tuɔɔk ɛlɛŋu. Mi nyɔk yɛn inɔŋ jɛ. Mi bɛ bä lat kä yɛ ɛlɛŋu. Kɛ biök na dɔ̱ŋ guiy nɛy kɔn nɛy ti naŋ. Guiy nɛy la cɛ rɛ mi thim bɛ bä lat bɛ bä cuɔm ni dhurumni. Ni ɛn ko̱r a bi̱em nɔmɛ danɛ dɔ̱ŋ tɛr kɛ la ko̱r ɣɔɔ. Dee Salva Kiir derɛ decide kɔ mi cɛ i̱ go̱r ɣɔɔ nɛnɛ ba Mayom ba bo̱ kɛɛliw. A cɛ i̱ go̱r ɣɔɔ ba Mayom ba bo̱. Derɛ ram mi bi wä lät ɛ bum mi la gat dhɔaar. Derɛ go̱r ɣɔɔ bɛ nööŋ. Kɔ bɛ damage mi di̱i̱t bɛ bä lat. Mi jɛ ram mi guiy yɛ ɣöö nɛnɛ la näk ɛ dhuɔl wuni tin kɔn ɛ dɔ̱ŋ diɛ kuli yieen ɛ wee mɔ. Derɛ nööŋ kɔ bɛ tëë ci duɔth bɛ kɛ bɛ nyɔl läni. Kä bɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m ti kɔn ɛ ŋa̱th kɛ wi̱c bɛ kɛ bɛ nyɔk kɛ näk. Dee Salva Kiir derɛ plan mɔ derɛ lat derɛ wut mɔ cɔl i̱ ŋuɛny min tuil derɛ nyɔk kɛ nööŋ. Guɛy rɛy ŋuɛn lɛ kuäär. Kuäär mi ci ben thilɛ mi cɛ lat, thilɛ car mi cɛ lat, thilɛ pit mi ci nööŋ kam ni White Army. Nuääri ti pɛy kɛ rɔ kärɔ ti rɔ mi kuäär mi lät kɛ rɛy kuäärädɛ. Ŋa̱thɛ yɛn ni gɔaa kuäär mi thɛm bä bä lat. Nɔmɔ ba lat yɛ gɔaa. Cuɔm na rɔ̱dan kä ti kɔn lät kɔn kɛ. Ɣöö kuany kɔn ɣöö kua̱r ti kän kɔn kɛ lään. Mi cɔal i̱ kuäär ca yɛ kuany kɛ ɣöö bum raan. Kuany kɛ ni ŋi̱th mi bum ŋi̱thu ji̱ raan bum ŋi̱thu.